Pemirsa, menyambut datangnya Tahun Baru Islam 1 Muharram 1444 Hijriah diperingati secara meriah oleh ratusan warga di kawasan Kuin Kacil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, malam Sabtu 29 Juli 2022. Warga nang tinggal berbatasan dengan Kabupaten Banjar ini merayakan pergantian Tahun Baru Islam dengan cara nang unik wan menarik. Menyambut datangnya Tahun Baru Islam 1 Muharram 1444 Hijriah diperingati secara meriah oleh ratusan warga di kawasan Kuin Kacil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, malam Sabtu, 29 Juli 2022. Warga nang tinggal berbatasan dengan Kabupaten Banjar atau hanya terhalang oleh sungai ini merayakan pergantian Tahun Baru Islam dengan cara nang unik wan menarik. Sebelumnya mereka berkumpul dan berjalan batis dengan menempuh perjalanan sekitar 2 sampai 3 kilometer sambil membacakan zikir wan solawat. Sehabis berjalan batis, mereka kemudian melanjutkan lagi perjalanan dengan menyusuri sungai menggunakan kelotok. Ajan pun berkumandang sebelum bubuhan peserta pawai melanjutkan perjalanan, kemudian iring-iringan kelotok menyusuri sungai hingga tembus ke Sungai Barito atau tepatnya di daerah Muara Tamban. Kelotok-kelotok nang menggunakan penerangan seadanya ini pun saling bergandengan wan dikemudikan secara perlahan. Suara jikir wan salawat pun terus mengiringi perjalanan ratusan warga di malam pergantian Tahun Baru Islam ini. Ketua RT 15 Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, Munjait, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan kegiatan ini sudah dilakukan secara turun-temurun. Pembacaan jikir wan salawat ini, ujar Munjait, bertujuan untuk mengusir semua bala wan berharap hasil panen padi akan melimpah. Ya, acara pada malam ini 1 Muharram memasuki tahun baru Islam, kami mengadakan setiap tahun mengadakan tolak bala antara RT 15, 14 gabungan sama Handil Baru, Kuin Kacil, Kuin Besar. Nah, itu aja. Tujuannya apa sebenarnya acaranya? Tujuannya agar banih di sekitar ini, sawah-sawah di sini bagus, jangan ada hama-hama lagi gitu nah, supaya bulihi rumah dan musibah. Dijauhkan dari segala musibah. Kalau kegiatan seperti ini sudah mulai dari tahun berapa adanya? Dari tahun 90-an. Ulun jua belum lahir lagi. Nah, Ya, sudah ada acara-acara kayak ini lah. Ada acara ini. Oh, jadi acaranya memang sama seperti ini atau kayak apa lah? Sama kayak ini. Sama, sama kayak juga lah. Nggih. Tapi dulu itu kan jalan kadada, jadi pakai perahu atau kelotok gitu. Lewat sungai. Terus sampai ke tengah laut tadi apa, Mayo? Kira-kira anunya tuh apa Itu maksudnya tuh? Istilah ujar orang adat Banjar tuh membuang, membuang balanya. Dan jangan bulik lagi. Bang, dan jangan bulik lagi. Lurah Mantuil, Banjarmasin Selatan, Normansa, memadahkan bila kegiatan yang berlangsung saban tahun atau di pergantian tahun baru Islam ini melibatkan warga lintas kelurahan, lintas desa, Handil Baru, Kuin Besar, Kuin Kacil, wan Handil Baru, serta lintas kabupaten kota, yaitu Kelurahan Mantuil di Banjarmasin wan Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar. Mana acara ini hampir berlangsung setiap tahun dengan harapan mudah-mudahan semua warga, semua wilayah kita di sini, kampung kita ini menjadi aman, tentram, damai, bahagia, dan terhindar dari segala bencana. Iya. Pak Lurah, apa dukungannya nanti pada untuk tahun depan biar lebih meriah lagi? Mudah-mudahan tahun depan kekompakan warga, warga Mantuil, Kuin Kacil, Kuin Basar, dan Handil Baru lebih kompak, terutama yang digerakkan oleh pemudanya, oleh generasinya, yang didukung pula oleh para generasi yang tua-tuanya, dan alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz sangat menyambut baik kegiatan keagamaan yang dinilai sangat positif ini karena membawa generasi muda untuk meningkatkan nilai keagamaannya dalam menyambut Tahun Baru Islam. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyatakan bila tahun depan peringatan menyambut pergantian tahun yang dinilai unik ini harus menjadi agenda wisata bagi pemerintah kota lantaran kada pernah dipertontonkan di daerah lain. Jadi luar biasa lah kita melihat tanggapan masyarakat luar biasa untuk memperingati 1 Muharram 1444 Hijriah, yang mana masyarakat sini kompak bersama-sama merayakannya sambil menolak bala. Alhamdulillah hari ini kita bersama dan sempat jua sampai ke tengah laut. Nah, jadi mudah-mudahan tahun depan kita menghendaki lah, anu, kapalnya balampu lah kita, ya, lampu seri ya lah. Iya. Nah, jadi kelihatan meriahnya gitu. Nah. Jadi, insya Allah kami sebagai dari perwakilan masyarakat di sini ya membantulah sedikit nanti lampu ya lah. Untuk lampu itu jadi kelihatannya anu meriahnya itu nah. Nah, lampu serinya itu kelihatannya nah. Nah, itu aja. Pak Haji, ini kalau dikemas secara bagus, ini bisa jadi wisata event tahunan ya, Pak Haji, ya? Tahunan, nasional jadinya. Iya. Malah kalau bisa internasional gitu nah. Nah, kita harapkan sekali bahwa akan datang, tahun akan datang ini lebih bagus lagi lah. Iya. Bagus itu artinya kapal rapi bujur. Nah.